Okay. Ana pan jing u hite. Amasapen in Pathen in phat pha eipeh uva, tuni Kuki nam sunga kineppi umtah guest a eipanpi u Pu Tony Sangboi ahin, aban teng le Pu Seipu Hanghal ahin, aban teng le co-host a eipanpi u Pipi Chongloi chunga Kuki Wood Star min in kakipana u sangpen kahin phongdoh uvin. Aban teng le hitabang phat mantam tah, na phat mantam tah u nahin dalhah uva, Kuki Wood Star ngailutna jal a phat nahin peh uva, kihoulim thei dinga, discussion bolkhom thei dinga i um jeh un nachung cheh uva kipa thu kaga sei kit in, Kuki Wood Star min in. Tuni lha i kihoupi diu hi mi jousen sei tahih jongleu hen het soh kei diu ahin. Co-host ding nu ahin, aban teng le guest teni ahin. Sei hih jongleu hen het soh kei diu ahin. Tuhin program hetsa ma bang uvin, co-host nu khut a i discussion diu hi kaga pedoh in ahi. Thank you. Amasapen in Kuki Wood Star hin ve ho jouse kahin lem uvin, kajana chibai kahin pe uve. Kei kahile Pipi Chongloi, correspondent for Voice of America kahin, daytime talk show host jong kahin. Tuni nikho a Kuki Wood Star hiche platform a co-host a pang dinga neihin deilhen jeh uvin nachung uva kipa thu kahin seiyin. Chujongle tunia i guest dinga eipanpi u special guest teni jaumtah Pu Seipu Hanghal chule Pu Tony Sangboi, i nam sung uva dinga kineppi umtah le kisonpi umtah ahin film industry a. Amani thusei ngai dinga, ipi ham, kei jong damna phat pha kanei jeh in Pathen kathangvah in chule amani chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni i topic diu hi ahile career as an actor, struggles and challenges in the journey kiti ahin. Hiche masanga chu ken chomcha phat kahin man nom in, eiho Kuki chate, Kuki society a hi ipi ham, i khantou lou lai u ham, ahiloule khantou lam i mano lou lai u ham, film industry ho, ahiloule movie ho iti teng ahile platform i nei hih uvin, ahijeh a chu khangthah te ho hin kihambol tah a, inborn quality ti taute, ajeh chu film school a gache, Mumbai gamu kha jong umlou, ipi ham film city ho. Hijongle eiho i pennau thinglhang gam a kona hitabanga kihambol tah a music video ho ahin bol uvin, hitichun hung che, hung che in tunin movie ho a jong hung pang thei tauvin. Kipa umtah khat chu ahile, movie iti teng ahile, eiho YouTube channel mai hilou a, adang dang OTT platform ho a jong um gam tan, Ka Nam Jam app ahin, adang dang ho ahin. Hiche a kona jong sum le pai ho i ga kilo thei jong hi imacha lheh tauve ti ahin, i nam mipi teuvin i het diuvin kadeisah in. I nam sung uva hi, eihon alhangpi a hi sap le leng ho, IAS, IPS officer ho i ve sang jeh uvin, tunia hi unconventional dreams taute, lasa them ho, actor ho, artist ho, footballer ho, adang ho jong acknowledge bol phat ahitai. Gasei dinga film star Bollywood na Salman Khan, Shah Rukh Khan, hiloule Aamir Khan ho khu, amaho, ipi ham, asum nei ho, alodoh ho, a property ho khu, IAS, IPS officer ho sanga jat ni jat thum a tam ahin. Ahia chu tunia jong i khangthah te ho hi, eihon i tilkhou uva ahile amaho chan jong ahin pha diu ahi. Sky is the limit ti banga chu. Hijeh chun ken phat sot tah mang louvin, tunia i speaker teniu, Pu Seipu Hanghal ahin, Pu Tony Sangboi hin, amani ban neicha hung kilhah hon ding ahin, amasa penpen in Pu Tony Sangboi houlim dingin phat i pe uve. Hello, nabonchauvin nilhah pha na. I sunlal um hiu hu jengin, hitabanga online chungchona interview ho hung kibol kha behseh lou. Vannoi khantou dungjuiya hitia chu Kuki Wood Star ahung kiphut thah, channel thah lih le ahi ding ahin, amaho deilhenna kachanna jal uva chu, tun lha ahi, tulai tah a, eiho lah dinga mi het mama, pachat um mama, Pipi Chongloi toh ka ki face to ahin, ajat jat kan jep lha diu ahin. Kei jong hitabang ho hi ka nervous thim nalai in, sei ding, sei lou ding jong ka het behseh lou ding ahin. Hijongle kanom poi ga kiti le hin kou uva chun akiletsah toh kilou ding, kiletsahna kham imacha kithodoh nailou ahi jeh a chu. Kei jong boi sasa hitia chu script kajih got le timing hung kitoh chet alou theilou a kahung lut kha hin, ipi jongle kei imacha hilou pen hijongleng nei ngailut nauva, nei khoto na jal uva hitia nangho toh kihoulim dinga nahin jol u hi na, kakipah lheh jengin. Nei doh doh u chu i seikhom jeng diu a um ahitan na. Eimi film tho ho hi midang ho banga imacha kihi nailou, kiletsah kham mong mong kihi nailou ahin. Adeh a Meitei te jeng jong kipha jou nailou ahin, kipan pan ahin. Nasatah a pan hin lah khom diu hin tin, ipi le kakipah e na. Kei kahi le Tony Sangboi. Hello lai ho dinga Tony Sangboi Singson kahi e. Kipa um e, Tony Sangboi, mi tamtah in na movie ho ahin vet teng ahile, na acting ho ahin deisah in, ahile camera on, camera off, camera ho a chu kijat chom ji ahin na, ahile tuni na ga pao na umchan ho chu movie a toh kikhetna umlou ahin, nang chu natural talent mong mong hi di katahsan in, mi vangphatah nahi in, kahin kipapi lheh e. Pu Seipu Hanghal jong introduction tabanga phat chomcha hin mang intin, chujou teng chule nan Sangboi in ahin sei banga chu Q&A ibol diu ahi. Kahin dohdoh chu jabolna neitah in hin donbut un di ahi. Seipu hi ipi ti ham mo? Seipu na video hin ano. Hung lut ne, hung lut. Okay, okay. Seipu is back. So, brief introduction hin bol o, Q&A ikipat masang uvin. Hey guys. Hi, hi. Bye. Kipa um e. Kahung kichep chai pan pan ka u jong. U la la kahung ahin na. Ve thei jong kai di nam. Ai, na hoi e, na hoi e. Ok di nam. Ko kija bai. Eh, kajai, kajai. Kijai. Kei ni na he thim bo tua chu, an do langa chu Zoom jong hin ka jao kha lou hin na. Ka bol jong le ka bol doh lou ken ka video jong chu na au na eu chu ka ja in. Kei ka eu eu vang hin ka o kija ham kija lou ham jong khel ka mel jong hung po lou tu hin ka hung su in na. Kipa um e. Aphai hile. Kana kipan u hitan na. Tua chu, chi hi video hi, i khat nervous behseh ngai lou. Tua chu, Tony to nang guest nahi hon jeh a chu, lemna thu jong kana sei chai uva, phat jong kana kan pe hon a, Tony in introduction, brief introduction asei a, nang jong hin sei in lang, chujou teng chule, very generic question, film industry related na kahin doh hon dia. No need to freak out na, kichat nervous ngai lou, i doh doh chu na sei hon di jeng. Free and frank. You guys are actor, you know how to act na. Ahia chu, ei pao nga thengse na kan doh hon di na. Tuin, O Seipu nang introduce hung kibol o. Introduce kana bol hitan na, phat chomkhat lemna thu hin sei o. Kipa um e na. Kei le, introduce hung kibol jing in kate na. Kei ka min tah hi Lamkhosei ahin na. Ka pung min hi Lhanghal ahi. Ka min hi Lamkhosei akiti le, Lam a chu numei min ajao jeh a ka ngainom behseh lou jeh a chu. Ka min tah hi kiha ja behseh lou, Seipu Lhanghal tia. Ima jouse a ka man, mi jousen Seipu Lhanghal tia. Ei het ei tan ka min tah hi behseh pon hijongle. I pute, i pate, i nuten ngaitah a nasa ahi jeh a chu i min tah hi kile lha thei lou ahin na. Certificate jouse a hi amo jabolna toh, jabolna ti jing u tin chia ka min vang hi ka ja ai vang mipi het dia Seipu Lhanghal tia na. Min ngaitah ka nei hi e. Ade. Ka umna ho jong ka sei dia. Na sei nom nom hin sei ta. Ka umna hi le, ka kho hi, keiho hi in ga sei ding in chun a in chen dol a hi ka cheng thang uvin masang a chun ka u a tah pen pa hi, Chiru Waterfall khom Nambol Bazar sa a ho Sadar Zote kitin hiche khun a cheng in. Meitei gal a hung um a le a kihal lha tan. Kei vang hi le Tuibung a computer works ka bol a Tuibung a hi in sana pan sa um jing ka hi. Keiho hi a ban sei be thei leng mi ko ka hi uvin na. Ka nu le ka pa um lou ahi tan, ka nu le ka pa sim lou a hi, chapang ucha hi mi ko ka hi uvin, numei mi nga, pasal mi li ka hi uve. Ka inkote jouse jong ajinei tan, kei bou kahi ajinei nailou. Ahivanga, gollhang val lili kahi. Gollhang val lili, nang la le. Aphai, nangni, na movie tho ho chu mihon na vet nom intin, Tony Sangboi chu ana dei cha jong leu ji le cha nei ahitai na. O Seipu gollhang thah lile val lile nahi nan kisei chu pha in, nungah na hel lai tah e ding ahi, nungah ho dinga chance aum in, kipa um e. Tun topic a lut utin na, i topic u chu ahile, career as an actor, struggles and challenges in the journey, kiti ahi in na. Ajo themkhat kana sei tan, eiho dinga film industry umlou, aumlou khat na kisem thu u ahi in, ahile, hah mama di ahi in, Bollywood na dinga star gahi di khu, kum 100 masanga, industry a platform a na um ta chule audition bol a la u le, director um ding na thu chu kati, a writer, script writer um ding, ti ho, ima jouse um. Tua chu nanghon movie khat nan kisem ding uva ahile, ima jouse nahon na kigon thu u ahin, ahivang chun na performance u ga ve na ahile, not less than those of Bollywood stars na. Na kikhet nau um tapon, ka nam mite, tah chapa, tah chanu ho khan kithang-atpi lheh jeng uvin, mihon, nu le pa te hon khatvei vei le, film na tho a na lam dot dot, hulanga na kihe dot dot sanga khu lekha kisem tang ti ho jong um ji chu. Ahilou le, thil phachom bol tang ti ho jong kija ji chu na. Ahia chu, chi ho chu struggle boina kito ahin, ling le khao ahin. Ahia chu, chi ho nan to ho chu, nan pal gal kai kai jeh ahi tua hi, Kuki sunga dinga hi celebrated actor nahi tauvin na. Kithang-atpi um tah, vetnom tah nahi tauvin hia chu, chilai chan hung lhun na dinga chu, ichan geiya boina nana to un ham chu ho chu, aban nei chan khat khat nin hin sei hon o. Koi ham kipan masa. Ei ha. Koi pen na request ham tu sei dinga. Kichu lou di khat khat hung kilhah hon tan. O Seipu chu ipi ham ahai le lut nalai in Tony in hin sei le kipa um inte. Kipa um e, ajeh, kei hi kasei khel lou direct cha khat le ni nei jou va, Kuki film industry a hung lut hi kei ham bou kahi maithei na. Cha ni nei jou va camera hin ki face pi pat hi Tony Sangboi bou hi maithei kasei khel lou le. Ajeh chu, youngster tampi tah um in Kuki sunga hin ajeh chu amaho chance ahoi mama jeng in gollhang laiya kipat na hiuvin na. Ajeh chu tua loipa Seipu Baijang jong hin gollhang hin nalai in na. Chance ahoi dan dan. Kei chu kaneo va pat kalung ana lut, kakho chu thinglhang Jiribam, Tamenglong District, Tatbung Village a kana um. Film hi kana ha vet eimi film jouse hi, seilang, blind a kasei chai jeng maithei. First film ipi ham, Pu Dejamang Khanglai, Pu Manglun, Pu Mangkholen loi film ho jouse jong kho. Tuilung ana kilo a, makhai, sorry, chang khat chang ni ana kijo a, eimi film vet nom jia na, hitia chu. Hinkho ana kimang a hin, 1999 kum ho a pat na. Hitia chu, Pathen phatsah ti ta ham, South India gam a kahung um le. Cinema hall ho kahin mu, kathanopna chu hung kibelap cheh cheh jeng na. Chennai a restaurant ho company jat jat ana kakitoh le. Hitia chu film chu kingolpi jeng ahi vanga chu. Eimi film ho chu um behseh lou jia 2008 to 15 kikah ho chu eimi film um be lou chu. Ahi vanga chu chance kihe lou, director koi ham jong kihe lou, koi ka contact a eimi film ka tho dam ti jong. Upai um lou jeng hiche lai tah chu. Ale hitia chu kahung pan, kahung pan in lam ji kahin nei le, kaloinu te Lamka lang ho nahi jia. Kavang hung kipatna chu kajinu jeh kati nom in na. Lamka lang mi nahi le. Kei jong Lamka lang kana mu kha lou chu. Theng pen a kingol bet but thinglhang mi kihi. Lamka chu eiho Kuki chate a dinga London, Mumbai khopi tabang hi chu. Theng pen a Shah Rukh Khan bang khu Delhi a pat a 50 na kipu a train a na tou vai chu story ho. Kei jong tabang type thim chu kahin na. Ajeh chu kei deh deh chu cha kanei kit kachanu Joujam aneo nu jong peng ta. Kaga genthei dan dan chu Chennai a sang le jang a train a, train ticket kahin kikah kakho a pat a kaloinu Lamka lang a kakipui a. Ama toh kahung kichen phat na chu Lamka lang a kahung kisettle den le. Hitia chu koi koi ham actor ho na, Frankie Suantak ho loi director ajat jat, U Pau Neo ho loi lou le Pu Kelvin Khongsai, Lucky Khongsai ho loi toh kahung kihet nu le. Tia chu neocha cha supporting role a kahung pan na. Akah a la chu jachat kithoh von kinei lou, kengkoh kinei lou, sum kinei lou, shooting a eikou jong lou. Hahsa mong mong kei hinkho vang theng pen na. Tulai a ho chu actor, actress a chu en kikou thui ta chu, 2015 jou a kona actor hung hi ho na. Na hung pan dam kiti a nei lou a le GP a jang a 1000 kihop thei ta chu actor thah ho hi. Anop dan mo hi. Kei phat lai tah a chu katha chu la nom in camera nong kila de, villain a nong pan de, supporting a nong pan de ti jong, iti kithing jong kho a ke i jinu kiphin jeng chu. Bara te nei ngaitopi de hi ka chi de hi Tuibong a. Hello la New Lamka lang ka chi de, Singngat lam loi ho shooting a ka chi de hi kiti a. Hitia chu ka career se doh lo ahi na, ka thanop behseh jia, hairdresser ka ni chu Chennai a. Thengpen a kisei le hairdresser ka hung hi, ka salary hung tam pan pan. Anglo Kuki War film jia chu tu chana hi hairdresser line ka ngah ahin. Anglo Kuki War film a dinga chu audition ka hung pe ahin na, masa pen pen a, 2019 lama. Hichu chu dei banga, ana chi lha jou talou, nampi lhasam jeh jong hin tin, lamkai lang kitah lou jeh jong hin tin. Genthei tah a hall mun a ho keng keu a lhakhat ei lhaisah u. Anglo Kuki War film a pan di jeh a. Hichu chu ka bol doh jou lou jeh uva chu Lamka sung, Lamka khopi a ka um den, ka jinu kile kit, ken ka chate ka kidon a, ka la la offer neo cha cha ka mu le, album ho ka hin bol pan na. Hitia chu ka hung um mai mai bou ve, imacha chu hilou, gentheina lom lom ahilou vanga, i thanopna lang ahi jeh a chu, i gentheina ho kihaimil ji ta chu. Anglo Kuki War ka tho masat pen u la so talou na. Ka first album chu 2016 kum a Jiribam langa kana bol ahin. Man thei vang hi behseh poi. Loipa chu ga houpi mo le. Kipa um e, kitilkhou um lheh jeng in na, hairdresser cha chu bana nahi hi den hairstyle chu mi jouse a sangin ajat chom ji na. Shahrukh Khan ho movie an tho ti lai ho tana kilou in. 92 na, pang. 90s style na, kipa um e, na genthei na nan cho ha, tuni hi na sei hi, mi tamtah kitilkhou inte ti ka tahsan in, hinkho ahi ima abaisa um pon, Ambani chanu chapa hi ngal lou le, Bill Gates chate tute hi ngal lou le, eiho thinglhang mi, ei jong khosung neocha khat a kona, hung kiseilen hin hi jong le, i kithang-at mama uvin na, hichen hin phau hi, ka kitilkhou lheh jeng e, tuin, loipa u Seipu a konin ga ngai uvite ama struggle na. Kipa min na. Loipa nan sei le, ama hi gimnei them. Kei a hi film industry langa hi, kei a story um behseh lou cho. Ga sei dinga chu, kei hi film langa hi alunglut jong kana hi poi na. Tho jong kana tho lou ta ba da hin. Kei jo hi vuli jo kana kichi ma hin na, vuli hi. Ka hung, kho kan he class 9, 10 ka hi a pan na hi, lekha sim to volleyball be hi kana kichip ahin. Hiche vuli ka kichip ma hi ka lunglut mama jing hin hiche kichip na hi ka lhei le jing ahin. Hiche ka kichip lai ta hi, eiho la a ga sei te di le, ipi ham mo, Ngolnathei Lungset Production ati u, Dreamwork Company te ho. Eric Hemin khun ama khun, PSY Haopu na. Haopu Haokip. Ama ho, ama la sa ho. Ana kap kap mo hin. Ana kap lai ta va ho kei hi. Ka chapang na lai in. Camera ho mai a hi ka ding jong ka ding ngam poi. Ka kithing sot sot jing in. Ama hin. Hicha ho khatvei ina tip ahin na. Kimi Khongsai toh ina thosah in. Chia chu mihem hina chu, iti sei dia, hung kikhanglen pan pan chu, numei jong kitup ngam poi na. Ga kisei te di le, nungah nu khun hormone na hi ham, ei ti jong, ei ta chu ina ho hin. A khut chang ka tup ngam ji lou hin. Hiche film lang vang hi, kei ka hobby jong ana hi poi hi jong le. Ahung kidoh ta jeh a chu chia pan a chu khatvei hung kilut in, ahung kilut jou a kon in, che loipa Sangboi. Aman an bol kit in, ipi ham mo, phalbi jan khu kan tho kit ve, nice. Kum 20 tak. Bai lou, phalbi jan album kha sut lou kha um e bai. Min a ve na le, YouTube ma jong kikoi thei lou kha. Hiche chu, a story neo khat um in na, behind the story neo cha cha um in, cho ang sei doh ngam mai pon kiphat lam um in na. Na ya num ta ta le personal in keini dong jing um in la. Hiche phalbi jan a loipa Sangboi in ana bol hui chu, hinkho dia kiti chu ani na ham. Ahung hi ta in. Hiche hung kibol le hun, mihem hi khatvei i chut lut kha hi na, a kimo potdoh thei tapon. Kei hi vuli kichem pa chu album lang jo hi kan chut lut phat in chun ka pot thei tapon. Amasa chu min hung tho o tia, ei thopi o tia, ana kitho hin. Ahung kitho lut ngal phat in chun mi thona noiya kon in jong eiman kibol le ti chan hi lunga hung pot kit ta chu. Eiho chu eimite chu mi haosa ho chun la, hiche film lang eiho arts lang hi aha support behseh lou in ka mu in na. Koima cha hun hi kin na sponsor inge, kin na bol inge ti khu ana um behseh pon. Hiche jeh chun mi bolna noiya chun khat le ni kana tho in hi jong le. Keima hin, asa ta a. Keima sum kan kipohdoh ji a, kan tho ji e, tahi kan bol le tu hin film jong, film lang chan a hung kilut kit tan ka loipa bai toh hin. Kum 20 Pu Kelvin a kan tho le chapa ke. Tua hui vet na le na kithip lou ji jong hin tin. Vet ngam ei pon kiphat lam jong a um ji. Hiche keu chu kon kei ka vangset, ka film tho ho hi. Khat khu suitcase film khat ati kit uvin. Pastor L.S. Paul in. Gospel khol in ti khat a bol in chu. Ahung introduction kipat na pat na suitcase ka khai, kichai chan ka khai hin na. Gospel khol in a chu Pathen thusei a i vasa suitcase ka khai, ka khai, kichai chan ka khai le. Hiche jong khu tu chan in hin. Ama khun mun, amun mun a so a bol in, ahivang kei chu ka jachat hin. Ka jachat kati le, a producer pa nom mo sa, asa mei tin hi jong le. Film kiti hi, eiho hin, eiho bou i vet nom hi tapon na. Tulai hi YouTube khang ahi tan, ahilou le ipi ipi ham, any online streaming apps tamtah um ahi tan, chuchu eiho bou i vet talou, jat dang in jong ahin vet ahi, ahi phat na hin. Mi bolna ho hi ka lungkim thei behseh tapon na. Min abol le hi mi hin sum muna ding jong neo khat ahi hin. A thei chan a hi abol to ka mu lou ta. Che an pu roi. An pu roi. Ka nai to ai. Ne ni ji an. Ko se ma ka pe no to. O kan bol u le. Tai sum khulang pe ka sem ka accident kit no to chi chung ho. Rock, keima hin ka kigel na hi, album khat hi kikap chai ding kana ti hin na. Ei gel ta in ka chi u le hin. Ka chi uva pat na hi, Shillong Cherrapunji ho, chilang a ka kap u nu hin. La khat nei hin ngai ji am to hun chi hu, a film a, Laigil Changsa ka sen ji a, je lut di kana ti u hin na. Dao jong a kinei lou mong mong hin tin. Ka chi uva pat nin hin Jimny thasat khat. Hiche a hun ka chi u le ka accident min lampi a, min ei tat uvin na. Aning khat ahi nu le, hiche chu ka accident pha tauvin, mut thiri a ka chi u le hin. Ka chi u le, Manja ka pha uvin hun kei Audi a chun ka accident kit in ka tatal de he. Hiche film ka tho diu va hu, ka budget nu hu, ga kisei taril, ka suhset mai mai ho to, kipa le lakh 20 val ka suhlut hin na. Hiche chung vang chu, midang khat hile, imacha a chi pai talou ding, a struggle nan ti ji va chu kan sei hin na. Hahsat dan chu, film khat kibol a, hahsat genthei hung kithoh dan dan chu. Hiche ka china uva hi sum tampi kan seng u, kan seng chai uva hi, hahsat a kan kap doh kit nu. Ka kap chai uva, ka hung kile uva jong hi. Hiche langa film, a film ka jop got u le. Actress, actress ka sei jouse jong. Iti sei ding ham na. A boina neo neo an tu tu le actress jong bel thum ham khat kan khel kit ni na, ka film bol hu. Ha ka sa tho ve. Theng bana sei ding in chan. Eiho, eimite ho hi, actress hon jong a jada nom le jada tauvin tin. I kihet them pouve, i kihet them pouve ka ti jing hi. Ajeh chu, producer hi eiho in sum ka suhmang jat ka le mu ding hi kiti talou ahin na. Ipi ti i bol uva le, mi nung i phah uva, mi bol thabang a hi, min an vet le, a vet nom a, mi toh level thim a i kibol doh ding ham ti hi, mi i lunggel hi chu. Ahinla, i cho chom tapon, sum tamtah a kiseng chu, a chom in chi ta le, actress a i man ho hin, tom ngai tah in a kichai chan hi, ei panpi thei jiu le na. Chuvang hi actress ho ka chouna hi. Tuni lha e ka sei nga nga le hin sei ing ka tin na. Actress ho hi tamtah chi film ka thoang khu mi khat mi ni, mi thum. Vel thum ka khel a na ka chai hin Laigil Changsa ka sen ji khu. Tua chaina pen a nu khu nao thim khu ama khun na i chaipi ahin na. Hiche ama jong, ama chunga jong hun, a chom ben kipa thu ka sei kit in na. Film tho a kigong ngal, kihou chai ngal, ima jou chi kichai ngal. Ahivang a, i tho ban lai a, ga kitho, kinga hai, kisuhai tabang chu, mi khat project khat chu kikai kit tabang na. Hitabang khu hin. Tang chu, ka film industry ka hung lut la la ding a, ka struggle, ka sahna pen chu chu ahi ti. English a chu kisei le consistent, consistency ti ding ham na. Chi alhangpi a film industry hilou, platform dang dang hilou le industry dang dang a jong hi eihon i nei uvin na. Kuki te hi mi thase te hi diu ham, ole mi lunglen i hi diu ham, thil khat ga bol a ga nga jong i ja se lou. Ga sei ding a kol le vai ho ti tau te. Neo cha cha hi jong le mo tom ngai ta a, gin ngai ta a na, give up bol lou a, thase le la in bol, in bol le. Ipi ham Lamka a jong hi mi khat thu a sei kol khat hi, kum 10, 20 masanga chu lampanga cha ana jo jo jin ahi ahile. Tu phat hung che hung che in tun restaurant lentah nei tai kiti ho bang chu consistency um chu. Hiche eihon alhangpi a inei lou jeh uvin boina tamtah itoh jiuvin. Hiche nan nan seidoh chu apha in teng le actress langa jong hi, chi mai mai hilou, Miss Good ho ga kilen jong le. Ipi ham contract ho jong khu asim ji lou ha, ole ipi ti di ham, a Miss Good a next, a term hung kichai kah a ji ana nei loi, ahilou le. Ana kisa chavai adu dan um jin. Miss World, Miss Universe ho jong pi vet kha lou ham. Contract um ahi in na. Chi tukum a 2025 ma Miss World ala le 26 a crowning, coronation kah khu. Ji ham khat ana nei hilou le, ana kisuhminset, ahilou le. Thil khat a um ahile, a title jong chu kilahpeh nalai hi na. Chutobang jong hi, isem ji lou ham, ole ihet lou ham, ngol le lou min bol nai tim na, ibol ji uva ilolhin ji lou ham ti hin. Hijeh tah tah hi tuni i session u hi bol lou poimo ahi in, film industry ti teng le, alhangpi hi actor, actress ho bou kihe ji in, ahivanga chu script writer um in, producer um in, director um in, role tamtah um ji hin. Hijeh a chu, chua hi, na kihoutoh jiu ham, hilou le, Tony Sangboi ho vang chu, ama chu script writer a jong pang, director a jong pang, actor a jong pang nalai ti ho ahi in na. Hia chu, chilang sanga jong chu, professionalism ti kitao te na, mi bol jouse kibol nom hi vang chu, master in nan, khat cha cha, ipi ham kilolhing lou ti jong um ji hin. Hia chu, chua hi iti na ki manage jiu ham. Alhangpi a chu sum le pai um lou jeh a chu, mi khat ga kikou le sum chu ja thum di ka pe jou lou jeh a, skin ka bol thei thei bol inge ti jong le. Chi chu kipapi um tah hin, ahivanga chu alhangpi a hi, ipi ham, ka sei banga chu, ka sei khel le, you know, excuse nei bol lang. Ima jouse ga khoi kha kitha nom hi vang chu ithepna pen um lou ti hi, eiho thisan a abeh in na. Ahia chu chong chu hin hilchen hun la chun ka deisah e. Tony Sangboi nin seil kipa um inte jeh chu ama ka hin min kut ahi in na. Neo khat question chu ga repeat ti. Ale. Direct. Film industry iti teng le alhangpi a hi, on screen a chu actor, actress ho bou kimu ji chu na. Ahile ahivanga chu movie khat, film khat semna dinga chu script writer um a, producer um a, director um a, actors um chu. A role chu na, mi tamtah um chu. Ahi jong le nangho in, tuan Tony Sangboi ho bang chu. A script jong ama na kijih ding, a director a jong pang kit nalai ding, a kho le a actor a jong hung hi kit nalai ding. Chi ho tabang chu ahi na. Cha, ipi ham, chi chu le lack of professionalism kiti hi, sapao a chu na, English a chu. Eipao a sei teng le, thil jouse bol di thanom, athepna pen um lou, tina ahin. Ahivanga chu, eiho dinga chu, alangkhat na chu gel ahile, mi tamtah, tha tamtah ka suhlut, sum le pai tamtah ka suhlut sanga, kei ka pan thei thei nan pan ka ting, movie khat ka tho chai jong le, apha nai, ti jong um kit chu. Ahia chu, hoilang chu na standpoint ham chu, hin hilchen le chun apha e. Kipa um e na question chu, eimi sunga hin asei hi nama, ima jouse hi i kop lai sia chu sum leo lou na. Number one. Ajeh chu producer mong mong te mi um thei nai lou tu chena ha. Koimacha lakh 4, lakh 5, lakh 10 jep chai ngap cha um lou chu ajeh chu eimi sunga nungmu kit na um lou jeh ahi na. Hahsat jeng hitia chu sum themkhat ei podoh pi diu sponsorship ka mu le hitia ka kigot to chat uva director midang ka lah di jong leu 30, 40 asei u. Na. Writer midang i goi di jong le, ginchat pha lou pi a khulang pe asei u. Hia chu, i lhu i hetna chu kimangcha ham ham, vet thei a su mai mai jong le kiti a, hitia chu in, i tha tamjo kiseng hi chu. Ale actor ding i dei tum i ga hol jong le, actress ding i hol jong le, loi a, loi, ajo a, loipa seipu sei banga chu. Khulang pe kisei kit u hita chu, tulai a ho hin sum hong ha. Hia chu ken jong tu chunga chu Jennifer film ka bol in, ka upa u, Max Seiboi in ahin sponsor u ahin, chuvang chu, sum le pai lang pang vang shooting sunga chu, akham kham a hitia chu kimanchan te ka nei jeh uva chu ka hin bol u le. Cast and crew jouse chu contract sign ka bolsah, boina sem thei lou na diu a na. Ka in a ka kou a, agreement lekha ka sem a, soi ka kaisah a, soi kai kai chu. Achai chan a phatecha pan ala diu. Ateng le, hiche soi kai ho chun shooting sunga dammo hahsatna nei lou vang vet ding, ijam tia, boina sem ama le, sum kisurut jat a le ding tia, kisei ji chu, eimi sunga chu na. Hitia chu, dan kisempi khum, dan chu apal keh u le, amahon. Amaho chu josa tabang hi dinga khu kibol en. Hitia chu, khuti lom lom a kinan ding chu um deh poi ahi vanga chu, neo khat min iti sei da ham, ijakai kivaipohna hoina dinga chu, shooting sunga chu, dinga chu rule kisem a, lekha kijih in ken chu, anoiya amin u kijih sah a. Soi chu kai him him u le, ei thu thu hi jeng dinga khu ka bol tu chunga chu. Ajeh chu, tu chunga chu director jong kahi no, kahi a kahi nom lou. Ka lhon ajo lou, director kiti hi. Ka hetna jong ajo lou, jil jong ka jil lou. Kei bol nom chu just acting hi jeng te. Ti sei da ham, min script eipe ding, ki by heart ding, acting bol ding pau ka lung ahin. Le ka loinu hin, mi jong ila jou lou ding hi, 40, 50 director charge ipe ding chu. Na val ahi ti chu. Ahile ken jong ka hung kiham bol a, screenplay dialogue kahin sem chai hon ahi. Koima cha director hol talou a, keinin kahin bol hon le Pathen lungsetna 9 days a shooting kahin chai hon chu. Ka gop jeng na, a last scene lang ding tia kho Jennifer film a kho. Khamthei ni ho ka bah jeng in ka kiham bol dan dan chu. Ahivanga Pathen lungsetna chu mi ni hoi duai kilungto pou la boi pon na. Ajeh chu, athupi pen alen pen chu producer ahin film a, ahelou lai tamtah um ding ahin. Producer ho lung ihol them a, phatecha ikihouto jing pouva, jinga khorso ding um ahinam, jinga kimanchah ding um ahinam ti ho hi. 500, 1000 um pou le kei vang kho kasah lou hi tu dinmun a chu. Mi banga thupi pi ang kabol jou nailou jeh a chu kei movie ho hi. Tu chunga pat a chu keima direction, own production hung hi pan in na, Sakhaopi Production kiti. Masang lai a chu midang production a kajao ji, abangin sum eipe, abangin eipe lou. Kum 20 bang kho cheng khat jong kamu an lou chu la loipa toh. Kum khat lang kisulut chu. Ana na na chu. Memento 200, 300 man kamu chu. Ahivanga chu kipa umin ima jouse chu Memorial Day hitan na. Kana genthei dan dan chu. Director pu hong genthei, actor hong genthei, loipa Seipu mama hin ijakai hi ama mi hethem ahi jin. A field a hung lutna pat a hi anei lou a chu bahar a kisan ama actor a hung jao banga chu producer bang jeng ji ahi keiho dinga kivoppi lou nama nom ji. Anei it lou mihem khat ahin, chule director pa Kelvin jong ka oimo na ahipon ahivang. Actor ho neo khat beh lha nga lha gup lang kisuboi. Ati a kei dinga chu na tho vai chu iji chan anchang bag khat man ding jong nen po lom mei kiti chu jachat um a um chu. Releasing jan a amahon 1 lakh upar amu tho chu. Kihe chu ahivanga chu direct a kasei hi. Cheng khat ding jong tu chu na kipe lou na. Kaja chat. Midang film a kapan teng. Hiche ho chu ka sopi pau a, ka u pau Max Seiboi khun ahet them jeh a aman nang. Alha lo ahin khol a, film eibol sah chu. Ka lunglutna lam ahi jeh a chu. Anei sasa i sponsor jong hilou. Ahile Pathen lungsetna mipin ahin ven nom uvin tulai tah. Ka nam jeh a ka ga jou, chomkhat jou le YouTube ma hung um pai ta hitan. Sei ding hile atam e. Director jong ka dei um, singer hong ka dei um, sum ipe jou lou teng kimang jou lou jeng chu. Jachat ka thoh sanga kiti a la, i film a chu la khat la ni um ding jong le. Free a isah peh ding mi kihol kit ta chu tu. Eimi sunga chu. Inei kham kham chu kipe tho na. Tu chunga chu Angus Singson in eipanpi na ahin. Ama chun a story kasei le, ala jong ahin ji jeng na Jennifer film song kho. Nal tah a Indonesian, Thailand te la banga ho khat ihin sempi a. Jennifer toh keini kikhen nalai tah break up song khat ihin sahpi ahin. Ka kipah mong mong in Angus Singson chunga jong. Tu chena ka haimil thei lou ahin. Ajeh chu studio charge ho jeng jong kipe jou lou eimi sunga. Ajeh chu i thanop mana kibol thu ahin na sponsor neo khat um jeh a chu. Kei hin dan vang chu. Ka jo ka sia kho ka mit kising jeng jong la lhai tei tei jeng ka lunglutna lama chu. Kon eidem jong la khoh asa lou mi kahi jeh a chu. Ana ana a Jennifer film ho kahung success Pathen damna eipeh jeh uva na. Shooting sunga koima kisukha jong umlou. Last fighting a vang chu Dream Jai chu neo chikhat a bilkul ahung e, aha panna lama chu. Ima jouse fake kiman tho e, fake kimang hi a blood ho, ima jouse gun ho jong na, film in aphal lou chu, atah atah man de. Jeh a chu, sum neo cha cha chu lut tho ta chu, eimi film hong, lakh 1 lakh 2 te hi tan lou, lakh 4 lakh 5 chung hi pan de ta. Jeh a chu. Sei de ta me. Midang in sei le na thusei chu kana thei ahi in na hijongle, kana thei ho jong chu nangin anopna lang tah nahin sei chu kipa um in, kei hi very emotional, emotionally unstable kahi jeh a hi, ka kap loi loi jeh in, kahung kap ding chen in na, hijongle chan gei gei a nahung kihambol jeh a tunia hi, ajo kasei ma chu celebrated actor nahi tan, min nahin ngaisang in, min nahin vet nom in, chu thu khat kahin sei be nom chu hile, eimite hi overnight fame idei u. Struggle bol lou a min phat dih dei u. Actor khat chu lim ga kilahpi, bu ga na khompi a, WhatsApp status or Instagram, Facebook a kipost le le mas kiminthang lou ahi in. Minthan dih dei behseh uvin. I minthan nom ahile, kihambol ding, thilpha bol ding ahi in. Ahia chu, Tony Sangboi nanga konin ka kitilkhou lheh jengin, tuni chu hi seidoh hile chun na struggle ho, boina hahsatna natoh ho chu min het talou ding ahin, mi tamtah kitilkhou inte ti ka tahsan e, adeh sena overnight fame dei ho natong lou a min pat, minthan kihol ho dinga chu lesson hoitah khat nahin pe in, kipa thu kasei in, tuin U Seipu ana dong kit u hitin, movie ijat na napan hitam, Tony in, nagolpa nahin sei dan a chu, actor nahi vanga chu producer role jong nana lah ji ahin, kipa um lheh jengin, khat le khat ikitosot to ji uva chan ipha u ahi kati nom in, hia chu, nang movie a na journey ho chu hin sei le chun kipa um inte. Kei na. Kija thei na mo. Bai, ana sei taro chomcha khat. Aboi hinte, aboi hinte, continue to Pu Tony Sangboi. Tony Sangboi question chom khat hin dong kit ing kating na. Seipu, khat, kiphalam hita kholou pi o. Tony Sangboi, nang kahin doh kit nom chu hile. Tua eiho Kukiwood to Bollywood chu lei le van tabang nalai in kiti thei hinai lou ahin. Hijongle imacha chu ahimo umpon, nothing is impossible ti banga chu na. Nikhat teng le Bollywood ho chan gei in phat na diu vision nanei am na, naga ve na hile. Chu kihambol seh seh raw talent hita lou ding ahin. Film school a gache ngai, acting class ho la ngai ahin, ahilou le, tua hi experience nei ho, iga mu uva, ikou uva, ipi ham tia hi, ikihilsah diu ham, ole, iti langa pan ilah uva hile, mi toh, Bollywood lang chan hijongle, Meitei te toh beh ikidin te thei diu ham china, nang idea hin share le chun, deisah ahi e. Ipi dinga ilungneo diu, India mi hiu chu lana number one. Kei vang kalungneo nai sai lou. Minu mipa ten achateu doctor jil dinga sol thei chu, nurse jil dinga sol thei chu la. Chutabang khun khangthah ten idea hin nei u hitin. Gamdang a acting course gala leu hen. Kum thum kum li kah a Bollywood level lhun diu ta chu la. Script writing inei diu. Umdan chu. Cameraman equipment jat jat hin nei diu. Bollywood toh hin kilink theina diu a audition iche diu. Mi melhet iga hiu ngai. Igunchu lou chu eimi ho hi, isom tenten lou chu. Itup tinten lou jeh uva hi. Lamka sunga Kangpokpi sung ho a hi, ite gam diu ta chu. Hia chu, thaset um a um chu. Kei bang jil a cha neilou hilang tua kum 20 ho na hilang theng pen a thi le thi dam le dam camera pu be a ka jao diu chu Bollywood na khu. Theng pen a sport boy ho be a jao pot diu chu. Nawazuddin loi ka story ho isim a hile. Sport boy a hung kipan u chu. Tua star minthang tah soh thei chu. Ajeh chu Kuki te ang chu India mi khat ihi jeh uva chu. Pao le ham kol pao ngo hahsa lou ahi na. Amaho pao hoi ga pao le ingailut deh set. Kei bang chu Chennai a kum sunga chu amaho ihi sau chu. Ka mel bou chu neocha khat. North East mi ka put jeh a chu. Tamil pao ka tho chu nal jel jeng ahin. Ka mu nom pen pa Surya vang ka mu tho na chu. Theng pen a kisei le khonung a hi eimi te hin. Film lang pang hi, neokhat hung hoi theina dinga hi, tua iboi deh doh le, imacha kisei thei lou hin. Neocha khat state gamtum tua idel del pau beh hi kimu le vang chu ima jouse hung bailam dingin ka mun na. Ahivanga hiche hi tahsan um talou tua hi. Sahlang lhanglang ikiboi jeng u toh, Meitei toh igal u thip lou toh. Khonunga film industry, cinema hall, Tuibong bazar dunga aloupi tah tah ahung um ding chu kinep chu um thim tho. Ajeh chu eimi te aguhcha crorepati tam ahi chu. Amahon chun thil hi amo bol ngam lou ahi chu. Thil chi dan hi ahui nun dan ahoi nai lou jeh a. Ipi pi le tua actor hi ho hin tang lou in kum khat na at least film khat khat beh bol doh le veng na. Alou thei lou a kum 5, kum 10, 15 years jou le. Chate agu lhang nung teng beh North East level min a, Assamese ho tabang beh a khu film theater a hin so pan diu kei mu dan na. Ajeh chu tua hi, i gamsung uva cinema hall lang um lou, number one tun cinema hall khat bang hung um ta le. Kol film ham, English film ham hung kiso ta le, eimi film ho hung so jing u le, producer te jong hung bailam dom ding chu. Tua hi film ibol le apps a kinei jani le 50 jeng a koiman eichohpeh ngap chat lou, jachat um a um hi chu. I film chu ahoi lou a, anumei nu bang chu ahoi lou a, lamin adem li got jeng ti hon. Tabang khang chu iphah nalai uvin tin. Film in tho thei khat chu kija bol ngai in na, amahon kiletsah lou diu kadei in, actress ho. Seipun asei banga chu actress kiletsah a tam mama jing in. Thopi nom, thopi nom lou anei kit na chu. Mi het thei deu ho khun, jachat um a um chu. Chu chu ken kho kasah nai sai lou, ajeh chu Numei chu eiho la la tam tho chu, agu gu a melhoi jong, acting thiam jong. Mi hetsa deu ho khat khun abol lou diu va kadei khat vang chu. Khonung teng le mi het thei hiu, mi het thei hung hina diu va, film loupi tah tah in nei theina diu va. Tua tho ho ha, akineosah u ngai. Ama chu upa ahi tia, alou le, ama chu ahoi hi, ama chu avom e. Ama chu smart mo va le kei toh ka thokhom chi hi poi ti ho hi. Kampau tamtah um chu kei chunga, mi chunga, na loi le gol a na sei jiu chu. Hia chu. Numei ho hin theng pen in, numei ho normal a um le na. Thipchan um mai mai u hen lang, asuhto to toh kipah tah in thokhom jiu hen lang. Ahoi, ahoi lou thu sei dau hen lang. Ahi chu ama melhoi jeh a chu kimang go hi chu. Hoi isah sah bou chu album film ho a kimang hi chu adih chet na. Numei phunse hi um sau sau in. Film u la Manipur sung dinga mi het ihi jou tah tah nai lou. Upai um jep nai lou chu. Mi ho hon lunggel hin hei jou va, crorepati, lakhpati hon. I gamsung uva hi, Kuki vote ho, ei ngailut nu la ti jeng tau vinga actor ho ha. Cinema hall neocha beh, mi 50 tou theina beh ahin sem teng leu chu. Alou thei lou a sponsor te hung tam pan ta beh. Ka kinep chu kei vang, Shah Rukh Khan banga kum 60 chen beh film ka bol got chu. Yeah. Nang houlim hi i ngai le lunglet a um chom chom jeng in. Kitilkhou mama jeng in, na sei ho chu pai di khat cha um poi na. Pathen in jong mi kiletsah ho chu angailut lou ahi. Lucifer jong khatvei dinga chu, Pathen a dinga chu avantil. Ama ban tah ana koi hin. Ahung kithupi sah cheh cheh a Pathen toh ahung kibah got phat na, leiset a ahin lhoh le hilanga boina sem thu ahi na. Ahi jeh a chu, mi kithupi sah, mi kiletsah, mi ang ho dinga chu mun umlou ahi. Leiya umlou, vana jong umlou ahin. Ama vang kineosah, God exalts the humble ti ma chu mi kineosah ho vang chu, min jong akingailu in, mi ngailut jong akichang in, Pathen in jong adop sang e na, God exalts the humble ti ahi in, ahi a chu, ipi pi le kineosah po po chun, mi lung atoh jou in, mi ngailut akichang e ti chu ahi in, kipa um lheh jeng e. Tun U Seipu, themkhat ahung stable dom ta in, nang journey ga sei u te, ipi ham film actor ho lah a dinga jong, naloi napai hon, nahin kineppi khat u le, ipi ham, nahin kipapi khat u nahi in na. As a actor keu hilou in tin, producing role jong nana bol jiji ahi in, chuchun avetsah cheh le film hi na ngailut mong mong ahi jeh ahi, ichan a, tunia i topic bang a chu career as an actor kiti ahi ta in na. Football hilou le volleyball ho lha a, acting langa hi hung kikhum nahi ta jeh a chu. Ichan gei na che sao di ham, Bollywood na lhun kah a acting na bol bol jeng di ham, ole hoilai a na vaitham di ham ho chu ga ngai u te. Kei hi ipi ka sei diam man. Ti dan chu a field a hung kilut phat in chun, akihahsat dan ho, ipi ti ham, gentheina a hung kitu ho chu phatah in akihe in na. Hiche jeh a chu, sum jong chu akinei ten tun ahipon, mi banga kihou jong akihipon, akigenthei in hijongle, eima, iloi um ahin na, iloi khat chu hahsa tah a, iloi khat in pan ahin lah u, kei hi, ka hina mong mong hi, mi agenthei hahsa hi ka ve jou ji poi na. Hiche jeh a chu, ipi ti ham a. Ima, boi lou, boi lou. Sei, sei, sei. Ima ti lou, boi lou, nang thu na sei a chu lunglut tah a ka ngai got. Kei Zoom meeting ho hi ka jao kha lou hen, tuni apatna tabang ahin, ka hethem hin. Anjo chun ka hung lhaidoh le ma pum boi in ka boi kit in na, ina hethem be na. Ipi ta i kidoh u chu. Khatvei nan thadoh kit dia. Question na sei phat pe diu ham? Ale, ka question doh chu sao ji val hinte na. Na hin sei a, introduction a na hin sei a chu, acting a na hung lut masang a chu volleyball ho na na kichep in hijongle, khatvei acting na hin bol, music video ho na hung pan phat na chun na hung lut in, na lung a lut phat na chun mi bol ho kisam jong chu na lung lhai jou lou a nangma na hung kipe hitan na, chu chu acknowledge ka hin bol in, ka hin kipapi in. Thil khat i bol le, ahoi pen pen, apha pen pen hi ngai ahi na. Tumong khat na, carpenter hi a, lupna touna ho, furniture ho i sem a hile, ahoi pen hilou le min akichoh lou ding ahi na. I lhahna dinga min akichoh dinga, hoi pen sem ngai e. ahi, ti banga chu acting hin bol a jong chu i movie chu hoi pen pen hi ding ngai in, chi enthusiasm ti tau te na, chu chu nangin na nei in hi a chu mi bol ho jong na lung oi lou tala, nangin na hin kibol jeng chu ka kipapi mama jeng in from the very core of my heart na. Ahi a chu, adang dang na thanop na ho, football hilou le volleyball, adang dang ho. Chu jouse sanga jong acting a na hung lut ahitan chu chu, ichan gei na chepi jou di ham, acting career as an actor, actor khat na hina chu, na hinkho lungkei a na kivah jou di nam na, chi hin sustainable hinam ti ho chu hin sei le chun ka deisah. Kipa me na. Thusei jong kithem hih in. Kei hi tua question nei doh chu, ichan na che lhung jou di ham, ahilou le. Hiche actor hina title hi, ti jing u te, actor sa hi na umdan a le, na kivah jou ding hinam ti chu nei doh na hin na. Eiho, eimi society sunga hin, actor, film industry lutna kivah ding hi vang, ka tahsan poi a. Ajeh chu, ka he in na, kei hin tua hi, a field a hung kilut phat in hin, i thanop lou thu, i thip lou thu ahi tapon. A kidalha thei lou khat aum in, kei hi ka them e tia ka bol jong ahi tapon na. I tahsa hin, a hung lut phat na chu, hita hi kibol hin, ahin tu hin bol taponge ka ti ji vang ahi, kan bol kit mai thei hin. Ahivang, kei vang hin le professionally actor line sa chu ka lut ahi pon na. Hijongle, a field a na kilut kha ta jeh a chu kidalha thei lou. Tabang khat na hi aum jeh a chu ka bol bol jing ahi bouvin. Mi banga jilna nei jong a kihi lou jeh chun, mi vetnom in jong imacha kibol doh jou ji pon. Hiche ji jong chu hi mai thei in tin eiho, eimi ho hi, ga sei ta di leu hen. A bol ho, mi khat chu a kichep jongle, volleyball ahi nang football jongle, a kichep ho sanga, a ve ho them jo tabang ahi. Na hi tabang in khun, film jong hi, a tho ho sangin a ve ho a kithem ji in na. Hiche jeh chun eiho hi, keiho hi, a tho ho hi, jilna jong a kinei pon. Jilna kinei lou ta tu chun, eiho hi phatah in, financially, producer ho hin, phatah in actor, actress ho hi, ijat ipi ham, a kithopi thei in kithopi u hen nang actor, actress ho jong hoitah in, lunglut tah in na. Tomngai tah in hin pan kila le thei le vang chu pha tho ding ahin eiho chu i he soh kei uvin. Producer in jong sum pe behseh lou, a tho hon jong hoitah a, lunglut tah a ga tho behseh hi a kium pon. Tua hi eiman sum in kipohdoh ji, i bol khu chu hu, pohnatna vang a bou kibol ahi in na. Hiche lampang a hi sei a le vang kei hi actor a hi umdan ding ka hi pon. Hijongle, tuchan a ka hin thodoh ho jong hi, kei a dingin ahung set tai ka ti hi. Ajeh chu Kuki community a hi ei sanga melhoi jo, bol thei jo, a talent nei tahtah mi tamtah aum in. Hiche hi, amaho joh hin, ei hi imacha kihil lou ihin. Hijongle ei a kon in hin kihilna nei u hen lang, a melhoi nau, a talent u hi mangcha u hen lang. Hiche a hin, eiho, i nam u hi choi sang u le ti bou hi, hiche keima ka lunggel ahin na. Actor a vang hi umdan dingin ka kigingcha poi. Umdan jong leng, actor a hi, actor ka tho, ka hi a, ka kihinso jou ding vang hi, eiho tu ta dia ding vang impossible a ka gel ahi. Hiche, ahi thei lou ka het jeh a hi, kei hin ka pohnat ahin. Tua hi, actor, actress ho, ti jing u te, amaho ihi nai le, producer a kon hin sum themkhat khat amu tauvin na. Hiche amu tauvin, hiche amu nau a kon a hi producer hin, a lem u hi um behseh lou ahin. A film momo, art momo a hi lut ho hin, film hi, film khat kithona a hi sum hi, anem pen a hi lakh 2 lakh 3 kichai ahin. Lakh 2 lakh 3 a kichai hin le muna ding hi eiho lah a hi hahsa pet ahin. Hiche chu ga kisei ta di le, kei hin, injo a chu baiton in jong sei tan. Cinema hall i nei u hile vang chu, nisih hin kikap le hin, lakh 2 lakh 3 kisuhlut na hi, lakh 4 lakh 5 kimu, kile mu jong hithei ding hin, ahi hinla, eiho hi cinema hall nei lou ihi jeh u chun, gam thum jong i nei pouvin, eiho hi khat le khat kitosot ding dol ihiuvin, hijongle mi hin, eimi mama hi, eimi film ve nom lou a, i chingan na kihi na. Kitosot pa hi i lhasam uve ti jing u te, hiche jeh a hin arts lampang hi pum khang in i khangtou pouvin. Hiche kin ka po a ka pohnat na hin. Chujeh a chu film industry a lut ho ding ti jing u te. A producer ka thei poi, director ka thei poi, actor ka thei poi, ahilou le cameraman ho ka thei poi. Amaho hin, arts lam a hi kihinsona ding hi hahsa hin tu ta dia. Chujeh a hi, digital khang ahi in, cinema hall kinei hih jongle, kei hin tua ka lunggel a hi, cinema hall kinei hih jongle, apps ho vang hi phatah a i nei uva le vang chun, actor in jong phatchomna hi nei in tin, director, producer, amaho, cameraman ho chan gei jong hin phatchomna anei ding ahi ti hi kana ngaito hin, ka Namjem apps inei tauvin, ka Namjem apps khu eiho, eimi sunga apps a dinga masa loi ahin na. Hiche khu ahoi mama jing in, hijongle, hiche khu Android bou kamu mu jing in, iOS a kimu lou jeh chun ka Namjem apps tabanga hoi tah khat sem ding ti chu kana gel ahin na. Hiche kana gel jeh a chu kei jong hin apps khat kaga sem ahin Delhi a. Tu hin iOS a jong aum tan, Android a jong aum tan. Hiche khu cinema hall kasah khel a, ka bai ho ti jing u te, ka bai, ka partner ho ti jing diu ham, actor, actress ho, amahon mabana lunglut tah a pan uva, hoitah a film atho uva le hiche apps a kona ho amahon sum muna akimu diu, director kathei poi, producer kathei poi, amahon jong aphatchompi diu deisahna a chu Android toh iOS ani nia apps cinema hall khel a ken vang chu chu katun dan a chu kangaito ahin na. Kangailut mong mong jeh tina hi. Tu tari hin Kuki society a hin mi nung kipha hih jongle, hiche ho a kona hi sum themkhat khat imu uva, ikitoudel uva, mi level chan kipha hih jongle, mi dinga vetton thei tah ihung hi diu khu. Hiche bou khu kagel in na, kei hin. Kei sanga lunggel hoi jo pha jo jong nanei soh kei diu hin. Mihem hina a chu kei hin ahile kangailut behseh jeh a chu kangol pan ti ding hin kamo bol jing ahin sum hi kholang peh ka gachai ahitan. Kan seidoh ngal ahile, a apps min jong chu hin sei inge kati. A apps min chu Khulkon TV akiti na, Khulkon katina pen chu, eiho Kuki ho jong kati poi, Zomi ho jong kati poi, eiho tribal mi ho hi, alhangpi a hi, ipu ipa te chun Khulkon chate ina tiu ahin na. Khul a kon, Khul a hung kondoh ihiuvin. Hiche min putna chu Khulkon TV tia hi apps kana sem ahin. Hiche chu iOS a jong akimu tan, Android a jong akimu tan. Hiche chu naki download diu. Iki download soh kei uva hiche chu, hiche a kona chu ivet u le film khat na hi aman tam jong ahipon, 200, 150 ti ho bou va kijoh ahin. Hiche mi khat in, khat khat film mi khat in ivet uva ichoh ngam lou leu chu iti inam sung u hi mi nung iphah diu ham kati jing ahin na. Kei hin apps kabol khu kei sum muna dinga kabol ahi tapon. Film industry a lut ho amaho hin, asum asuhlut u hi themkhat beh amu uva, hiche a kona hi film thah, ahilou le album thah ahin pohdoh diu pa ho kadei jeh a na. Hichu kahin sem ahin. Ka bai pa in cinema hall, cinema hall ati jeh a chu tu tari a vang hi cinema hall hi, hithei nailou ahi jeh a chu na bai. Cinema hall khel a apps imai, ka Namjem apps kathei poi, ipi tua kin kasei kei a chu kathei poi. Hoitah a itosot uva chea ho, ikitoudel phot diu ahi ti chu. Nam mipite ho katepna ahi. Aban nin doh nom le nin dong u. Kipa ume, amasa nahin sei a chu ilungsa ai chu, future umpoi ti ho ahin hile, nahin sei le, it's very much sustainable. Kivahna thei chu lam na. Ipan khom uva hile, gollhang ho nungah ho aga hel teng le, ngailutna jolel anei poi ti banga chu. Ngailutna jal a chu, khat le khat ipan khom uva na, ikithu nun jou uva hile, mi khat in movie khat aga choh chu, 150, 200 a ga kichoh ga ve chu nan lou ahi in hijongle, mi jouse nahin bol teng ahile, producer ho di, actors, actress ho dinga chu achanvo hung chang diu ahi na. Hitia chu ikithunun jou uva ahile vang, ipi ham kivahna thei ahi mama jeng in. Kei co-host kahin ken kaha sei val tan, host pa jong phat ga peu tin, ikihouna ho jong hi ahung sot jap jeng tan. Aman special question anei am, ti jou teng le conclusion bol tau te. Host pa phat ga peu te.